Au. Ikan seduai. Tu semua enseluai ulih aku nginti tadi. Seluai. Uhh. Pansuh, ikan seluai pansuh.